E allora aiutami. Sì, don Aldo. Comu misi? Benissimo, sei bellissimo, sei. E allora, signor don Aldo. E allora? Chissi chi su, patatini? Sì, patatine sono. Cioè, beh, ma crudi non le possiamo vendere? No, crude no. Cioè, a mia mi piaci u pollu cruru. Bello. Aspetta ca avissi a bruciari. Ancora. Chissi no, pacchettieri. Signora, buon appetito. Grazie assai. Ma mangia u pollu cruru se vuoi. No, no, no. Devo ancora. Sempri patate. Aspetta, fammi mettere arreri. Certo. Quantu devono cuocere? Ccà. Ma 10 minuti. Aspetta. Accura e manu. Accussì. Accussì ci fazzu u pacchettieddu chinu. Bravissimo. Ecco. Così qua. Troppo bello. Così si fa, bravo. Chissu è, no, no sacchetieddu, no sacchetieddu. Esatto. Ma non mangio niente, ma dai. Tipo quello. No. Signora, buon appetito, eh. Ma grazie. Cominciasse con tutto cuore. Grazie, signor don Aldo, grazie. Buon appetito.